Tšau sõbrad, ma olen jõudnud Helsingisse ja teeme teiega siin sellise inspiratsioonireisi. Ja see tähendab seda, et me lähme kaltsukatesse, käime kohvikutes erinevates ja vaatame tänaval niisama ringi. Ma tahaksin kuidagi ennast nagu tuulutada linna peal. Ma tulin siis siia laevaga hommikul, kell 7:30 läks juba mu laev ja ma jõin laevas hästi palju kohvi, sellepärast et 2 tundi nagu sõitsin siia, on ju. Nii palju, kui ma olen siin kohalikega rääkinud juttu, on see, et nad on nii sõbralikud. Ülikülalislahked on soomlased. Nad tunnevad huvi, kust ma pärit olen. Ja siis nad on nagu mingi, Eestist, et meie naabrid, et kuidas teil seal praegu ilm on. Ja nagu nad on nii nunnud kuidagi, et soomlased tunduvad väga sõbralikud. Ja mul ei tulegi praegu meelde ühtegi teist linna, kus on nagu nii sõbralikud kohalikud. Et ma annan vist Helsingile praegu esimese koha, kuigi ma tean, et ka Šveitsi inimesed on väga sõbralikud olnud turistidega. Aga no tegelikult neid kohti on veel, aga lihtsalt ma olen praegu väga üllatunud, kui heas tujus nad kuidagi on. Teate, ma nägin täiesti juhuslikult hetkel oma lemmikkohvikut maailmas. Ma ei teadnud, et siin on Starbucks. Ma päriselt ei teadnud, et Helsingis on Starbucks. Kuidas ma seda ei teadnud? Me lähme kohe sinna. Ma ei jõudnud seda isegi väga nagu veel vaadata. Ma ei suuda uskuda, et siin on Starbucks. Kuidas ma ei teadnud seda infot? Ma lähen sinna natuke pikemaks ajaks. Ma tahan istuda seal. Siin Starbucksis olid nii lahedad teenindajad ja ma rääkisin ühe teenindajaga nii pikalt juttu. Tal on plaan varsti Eestisse tulla ja siis ma kutsusin teda veel ekstra Eestisse. Ma arvan, mingi 15 minutit jutustasime Starbucksi teenindajaga. See oli, ma arvan, mu lemmikelamus üldse hetkel selle reisi jooksul. Et siin on nii sõbralikud inimesed. Õues on väga külm. Siin märtsi keskel ma ei oleks arvanud seda. Ja nüüd on see, et ma mõtlen, et ma lähen vist üldse hotelli ära nagu tänaseks, sest et nii kuidagi külm on ja ma ärkasin nii vara. Et käiks nagu toidupoes ära enne. Ma nüüd otsin siit kuskilt selle ülesse ja siis saabki niimoodi hotelli juba minna mõnulema. Ma panin nüüd selga selle pusa, mille ma ostsin just praegu Helsingi Vintage poest ja see on mulle küll veidi suur, aga nii ilus on see värv, täitsa lõpp. Ja tegelikult see peaks olema siis kasutatud pusa, aga see näeb väga uus välja ja ta on hästi soe ja see värv appikene, mulle väga meeldib roosa ja see värv on ülilus ja mul on tegelikult, ma proovin fokusseerida. Mul on tegelikult ka selline, see ei ole hea, teeme siit. Mul on tegelikult ka selline nokamüts sama värvi, mis on ostetud siis Prantsusmaalt Annecy'st, millega ma olen natukene siin kanalil käinud ka. Mõnes videos on mul see peas ja ma mõtlesin, et need koos võiksid üli hästi sobida kokku.
et mul on jah täpselt sama värvi nokamüts juba olemas. Et ülilahe. Siin on need asjad, mis ma ostsin toidupoest. Selline gluteenivaba leib, mis on siis reisumees. Nagu ma aru saan, läheb väga hästi kokku meie teemaga, et ma olen ka reisil, on ju. Siis ma teen võileiba. Ma panen sellist kreemijuustu peale, mis on ka meil Eestis olemas, mida ma vahepeal söön. Siis emmentaalijuust, mida ma ei ole kunagi varem söönud. Laktoosivaba on see. Ja siis ma panen siia kirstomateid veel peale. Ma tulin nüüd hommikus söömas siit hotellist ja mul on väga hea tuju. Sain oma hommikukohvi, perfektse hommikukohvi, mis oli täpselt nii kuum, kui ma soovisin. Ja siin oli gluteeni ja laktoosivaba piima, siis kaerapiima. Et ülimõnus, hästi palju valikut oli tegelikult hommikusöögil ja see saal nägi ülihea välja. Ja peaaegu kõik asjad olid gluteeni ja laktoosivabad, et see on ikka täiesti uus tase, aga Soomes on palju rohkematel inimestel talumatused, et täitsa loogiline ja kohe on aru saada ka, et ma olen Soomes, et siin on see gluteeni ja laktoosivaba värk nagu tipptasemel. Üks viis, kuidas ma tegelikult raha kokku hoian reisides, on see, et ma võtan alati hommikusöögiga hotelliversiooni ja ma söön päris palju hommikust hotellides, sellepärast, et siis ma saan nagu ühendada hommikusöögi ja lõuna. Ma olin praegu ka seal kokku tund aega, ma võtsin suht palju süüa ja ma arvan, et mul on kõht nüüd nii pikalt täis, et ma söön järgmisena alles nagu õhtust. Et see on täiega hea trikk, kuidas raha kokku hoida natuke reisides. Tegelikult, kui sa võtad ilma hommikusöögita hotellitoa, siis see ei ole üldse väga palju odavam. Et mina olen siin praegu 2 ööd, on ju, ja tegelikult see maksab vist mingi 20 eurot tavaliselt, nagu ainult 20 eurot rohkem. Nii, mul on nüüd väga palju riideid seljas, ma olen täielik kubujuss, aga niimoodi ei hakka mul külm. Ja ma tahtsin teile tegelikult näidata ühte kotti, millega ma alati reisin. Ja see on siis Eesti kott, selline. Ja tegelikult seda kotti on märgatud ka, et Viinist tuli üks mees küsima, kas ma olen Eestist pärit. Ma kandsin seal ka seda kotti, et täiega lahe. Ja ma alati räägin Eestist inimestele, kui ma nagu reisin kohalikele, et minu arust on lahe, kui meile tuleksid ka turistid ikka aina rohkem. See teeb väga palju head. Leidsin kogemata üles ühe väga-väga erilise makrooni kohviku ja ma ostsin sealt siis 3 makrooni endale. Me lähme kohe neid hotelli sööma, aga need makroonid pärinevad Pariisist ja need tulevad siis 2 päeva Helsingisse Pariisist ja see koht pidi olema ainukene Helsingis, kus on siis nii kvaliteetsed makroonid ja ainuke koht, kus on Pariisi makroonid, et väga-väga äge. Ma olen Pariisis päriselt makroone söönud ja Versailles lossis on ka üks makrooni koht nagu, et täiega lahe. Ma tahaks teada, kas need on sama kvaliteediga. Väljas on nüüd läinud pimedaks ja ma olen siin makroonidega hotelli jõudnud. Tegelikult ma tahtsin osta 2 makrooni, aga see teenindaja jäi kuidagi nagu mind imelikult veits vaatama, üldse mitte halvas mõttes, aga ta oli nagu, et nii, 2 makrooni on võetud ja veel. Ja siis ma mõtlesin, et okei, ma võtan veel ühe. Et tundus, et see 2 makrooni oli natukene liiga vähe tema arvates. Ja siis ma võtsin ikkagi 3. Mul on siin siis roosimakroon, ma ei olegi kunagi kuulnud sellisest, siis soolakaramellimakroon ja siis pistaatsio oma. Roosi maitsega väga-väga huvitav, et okei, see roosi maitsega, ma ütlen ausalt, see roosi maitse on minu jaoks veitsa liiga tugev. Ma nagu sööksin roosi. Vau.
Tegelikult see on hea. Ma olen nüüd valmis sööma seda pistaatsia-makrooni ka. Nüüd on mõned tunnid möödas. Enne oli minu jaoks liiga suur magusa löök nii-öelda, aga nüüd ma olen valmis seda sööma. See pistaatsia-makroon on natukene neutraalsem kui need teised olid, et hästi selline õrn pistaatsia maitse. Ta on üliilusa värviga ikka. Aga jaa, mulle meeldib see. Igatahes on mul täiega hea meel, et ma kogemata astusin sinna makroonide kohvikusse sisse ja et seal olid gluteeni ja laktoosivabad makroonid. Ma ei olegi tegelikult kunagi näinud, et makroon oleks nagu nii laktoosi kui gluteenivaba. See oli ka täielik jackpot, et ma sinna sisse astusin. Ja siis veel, et nad on otse Pariisist, nagu 2 päevaga tulevad nad Pariisist Helsingisse. Et täiega hea ikka. Nüüd on lausa lumi maha tulnud, aga tegelikult täna on isegi soojem kui eile ja üleeile, sellepärast et enam ei ole tuult. Et väga mõnus ilm on tegelikult. Aga ma mõtlesin, et ma ostan endale ühe täiesti tavalise vihiku, kuhu ma kirjutan üles oma ideed. Ja ma teeksin seda laevas tagasi sõites Tallinnasse, et mul on siin viimaste päevade jooksul nüüd tekkinud päris head mõtted siin Helsingis olles ja mul on mingid videoideed tekkinud, mida ma tahaksin kirja panna oma ideede vihikusse, et mul on tegelikult alati nagu Tallinnas ka mitu ideede vihikut, kuhu ma kogu aeg panen oma mõtteid kirja, et milliseid videoid ma näiteks teha tahaksin. Ja nüüd mul tuli kohe 5 tükki täiesti ootamatult, tuli nagu siin pähe, et tundub, et see inspiratsioonireis läheb mul väga õnneks, et mingid mõtted, mille peale ma pole varem mõelnud. Väga inspireeriv linn. Simonkatu. Simonsgatan. Ma jõuan nüüd just praegu Tallinnasse tagasi, väljas on juba pime ja aitäh, et sa vaatasid seda videot, mulle täiega meeldis seda teha ja ma lähen nüüd ise koju seda sama videot monteerima, et ma täiega tahan näha, kuidas see siis välja tuleb, mida ma täpselt filmisin ja näeme sinuga juba varsti.